Wood ar bas ymlaen, eto Harling yn gryf, a mae'n rhyddhau Miles Davies tu ôl I Bradley, cyfle Merged yr arbediad yn dda gan French. Harling yn cyrraedd gynta, a mae'n drosedd ganddo fe yn y cwrt Cosby, ond ergyd gynta am gol gan Miles Davies y cefnwr. Miles Davies yn just dangos I gyflymdra fan'na ddechrau. Un peth ar I feddwl positif, just yn neud siŵr bod y golwr yn cael ei weithio. Tipyn o daldra yn hun Pen-y-bont gyda Jeffries ac Amoon ac at y pori pella! O, mae'n arbediad o fel mae mewn nawr! A'i fe Georgievski gafodd y cyffyrddiad ola. Symudiad o'r ca marfer ar y postyn agosa, peniad mewn yr arbediad yn wirthiol yn wreiddiol gan French. Ond Georgievski yn rhwydo I ail gol o'r tymor. O'r ca marfer, sbia, yr hediad ymlaen yn y postyn gyntaf yna yn gampus yn y manni. Yn taflu un mae Iacwbw i'r postyn bella. Mae'r cyffyrddiad gan French yn un gwych, tar o'r traws, dod lawr, a pwy sy'n yna? Y dyn, lleia ar y caedd, Georgievski. Dyma Kenny! O, cyfle gorau Caernarfon, ond yn pwyso am yn ôl ar bêl dros y bar. Mor benderfynol, Ashley Evans I ennill y dacl na. A Davies yn croesi'n beryglus. Mae Wood! Yr ail I Nathan Wood! Ond y croesiad gan Miles Davies at creu y gol. Ond aroswch funud. Dwi'n meddwl bod yna gam sefyll ar y linell. Cynorthwyydd y dyfarnwr wedi codi Liman. Amoon sy'n cam sefyll. Mae'n un agos. Mae yna 2 funud wedi ychwanegu ar ddiwedd yr hanner. Y bêl hir Amoon mewn i'r cwrt Cosby. Mike Parker gyda gyd! Mae'n syrthio'n garedig I Lewis Harling. A mae Harling yn gorffen yn gampus. A mae Pen-y-bont yn dyblu mantais. Ail gol y tymor I Harling. Ail gol y prynhawn I Pen-y-bont. Wel, mae'r talent di bod erioed ganddo fo. Mae'n un beth o ddim yn neud digon I fi. Mae'n 2 gol mae'n disgorio tymor hyn eto. A dwi'n meddwl mae rai fo neu mwy o hyn. Mae'n cyrraedd y cwrt Cosby ar yr amser cywir. Mae'n darllen y gêm. Amoon yn neud yn gampus just I osod o. Efo'r pwysau perffaith. Edrych a blaen I droed. Pwysau perffaith. A mae o'n just pasio I fewn i'r gornel. Petai Pen-y-bont yn sicrhad triffwynt heddi, bydde Caernarfon wedyn rhyw 5 pwynt yn bring o'r 6 ucha, rhyw 9 gêm yn weddill, dwi'n meddwl. Lle mae'r pwysau arnyn nhw. Bas ymlaen gan Harling, Georgievski, am I ail! O, gwych gan Georgievski. Mor cŵl, a drychwch ar y dathliad. O, ti'n gwybod beth, mae'r rhediad na ni weld os di'n cam sefyll o'r ongl, ydy o'n nac di. Mae Parker ochr yma yn ei gadw fo ar. Dwi'n siŵr o ryw llathan mae'n gadw fo ar. Mae hwnna'n gret, mae hwnna'n glinigol iawn, mae hwnna'n godi ben, mae hwnna'n godi gorff, mae'n siapio i gorff, a wedyn mae'n just pasioi. Nath o wneud I bigwr yna yna'r cynta, wrth ffaclu dros di hyn ar y pen pella. A mae'n wneud rhywbeth fel ar ôl dathlu. Sa'n Rhys Griffiths, go iawn rwan de. Sa fo'n gorfod cael gair bach yn ei glis, so bod wedi sgorio 2 gol. Georgievski yn erbyn Brookwell. Georgievski'n cael y gorau o pethau, ac yna Harling, a mae'n beder. 2 I Georgievski, a nawr 2 I Harling. O, ti'n edrych am sut faint o hawdd I Georgievski yn mynd. Mae'n just rowlio Brookwell, wedyn mae'n troi, y croesiad yn un perffaith. Mae'n amser tisio. O, sbia Harling, diolch, darling, mae'n bedair gol I ddim. Gigrydd Iacwbw yn rhydd, mae Amoon ar ei dro'r chwith, a mae'n 5. O, mae hwn yn embarrass I Caernarfon, Malcolm. Pen-y-bont 5, Caernarfon dim. Ambel I mewn I ddechrau. Mae Iacwbw na, ond mae o'n cadw I lygad ar y bel, dydy. Edrych ydi ar Amoon yma na, mae eitha Frank Sinatra, Fly Me to the Moon, Amoon, efo'r foli. A dyma'n syth I mewn I gornel y rwyd. A dyna lle mae Pen-y-bont efo'r perfformiad yma. Rhyngipiad yn dda gan Kane Owen. Owen yn bwydo Nathan Wood. Ryan Williams sydd agosa ato fe.
Wood yn mynd tu allan yn croesi'n isio. Trailer sydd yno, a trailer yn rhwydo'r chweched. A'i gôl gynta yw glwb newydd. Pen-y-bont 6, Caernarfon dim. Ie, faint o weithiau da ni wedi gweld Wood yn neud hyn lawr y chwith yma. Am groesiad di hwnna, ac am gyffyriad special di hwnna, jyst agor i corff i fyny, defnyddio'r pŵer ar y groesiad, jyst i anwesu hi a wrth i droed, canolbwyntio ar y cysylltiad, a mae hwnna'n hedfan heibio French. Mae'n rhaid bod ti'n reolwr hapus iawn hyn yma. Ie, hapus iawn heddiw. Chwarae ni yn dda iawn heddiw, so dwi'n hapus iawn. You played with confidence, you play with conviction, but I'm not sure that even you could have dreamed up a 6-0 scoreline at the beginning of this afternoon. No way. I think they're quite evenly matched, the two teams, believe it or not, and I was worried today. I thought it'd be one game in it, one goal in it, I should say, either way, and but obviously it just clicked. Hyw, oedd hwnna'n hynlla? Oedd o'n hyll yn doedd. A'n meddwl ni'n neud yn weddol am dipyn bach ar hanner cynta, ond i dyn oedd nhw'n well na ni. Ac rhaid i fi cymryd dipyn bach ar bai, falle gael pethau'n anghywir, ond mae boys yn gorau troi fyny. Ac fel ti'n dweud, mae'r teledu, maen nhw'n gorau mynd at a gwynebu pobl maen nhw gyd yn nabod. A'r cofio a mi, y tîm sy'n cefnogi ni mwy na neb efo'r cefnogwyr. So dwi'n drist os nhw ddim yma. Ac good job, really, ond na, mae'n anodd i cymryd hwnna. Fel arfer, yn enwedig o flaen y camerâu, da ni'n gweld chi'n chwarae hefo spark, ond doedd na marwydd o hynny heddiw? Na, falle, oedd ni wedi cael game galed yn ebyn, dwi'n mynd edrych am excuses, ond ni ddim wneud digon da. Ond ni ddim tracio dynion i fewn i'r cwt Cosby, ond maen nhw wedi cael dipyn bach o rest, a nhw ddim wedi chwarae, ac ni wedi cael game galed yn ebyn Bala, ond ni chwarae yn ebyn dda, yn ebyn Ceicona, ond sal y game wedyn, so rhaid ni gwella fel tîm, jyst ddim troi fyny chwarae yn ebyn i tîmau mawr. Nhw'n dda heddiw hefyd. Rhaid ni roi clod i nhw, ond a ni ddim troi fyny chwaith. Mae'l teg dweud bod hwnna'n dipyn o ganlyniad a dipyn o berfformiad hefyd. Oedd fi'n credu enillodd y tîm gorau heddi. Mewn bob aspect o'r gêm wnaethon ni chwarae'n dda. O'n i'n meiddi nhw yn yr first ball, second balls, popeth. A yn amlwg cael y 6 gol oedd yn briliant. How significant do you think that result is in terms of your hopes for reaching and securing a place in the top 6 now? I think it's significant for the players to realise what we're capable of. We've had a disappointing result last 2 games with a COVID break in between. And what we've done this week is worked on giving them a bit more freedom, a bit more licence to just play and get forward in greater numbers. And it's worked today. I know very well that you can come down with a bang in this game, so I'm not getting carried away, but today the boys, they were outstanding. They worked their socks off for me. And without a doubt now, they'll be taking some confidence onto the next one from that result. Well, they need to, and obviously we've got a tough game now at Newtown on Tuesday. Fel chwaraewyr, pa mor benderfynol ydych chi o sicrhau eich lle yn y 6 ucha yna? Desperate i fod yn onest. Bydd hi'n neis chwarae y tîm agorau yn y gyngrair a trio pwysio ymlaen i Ewrop. Lle mae hyn yn gadael eich gobeithion chi am y 6 ucha? Wel, os ni gael 3 pwynt tro nesaf, dyn ni dal yn ni. Mae ddim yn mathematically allan yma rwan, mae'n dipyn o gap. Dyn ni yn y gwylod, ond mae'n bwysig i ni aros yn y gyfnod, di peth bwysig os ni fel perfformiad fel yna. Ond newn ni sortio allan, newn ni edrych arno fo, ac ti y gwella. Hwna ydy'r peth mwyaf bwysig, ond mae hwnna'n siomedig heddiw. Mae'n anodd i cymryd, dyn ni heb di troi fyny. Fel tîm, dim jyst y chwaraewyr, falle management tîm hefyd, so rhaid ni cymryd efo'n gilydd. Dyn ni'n ennill efo'n gilydd a colli efo'n gilydd, ond hwnna ddim jyst digon dda heddiw.